Бізге яңғына келіп қошылысыларға һәм студия қонағы атқаданған мәдәниет хезмәткәре ядусы Ямағат эшмәкәре Мәрьям Сабирян қыды Бурақаеваға қайырлы иртә тибендәшәбез. Аумағат. Һеҙҙең 75 йәшегеҙ март айында булһа ла, һеҙ үҙегеҙҙең туған көнөгөҙҙө 3 декабрь көнө Башҡорт Дәүләт Академия драма театрында уҙғарасаҡһығыҙ. Был нимә менән бәйле? Дөньялағы хәлдәр менән. Әле һайлау, әле ни шайтып һуҙыла килә. Шан үткәрмәҫмен дә тигәйем, фекердәш, дуҫтарҙы, рухташтарҙы йыйып алып, һөйләшеү, аралашыу зарурлығы бар. Бер ергә туплап алыу. Шуға быны мин элекке үҙем эшләй башлаған саҡтағы актирма форматында үткәрелә тип уйлайым. Килһендәр, сәйсендәр, аралашындар, һөйләшендәр. Рәсми өлөшө бик әҙ генә була һәм нигеҙҙә шул аралашыу һәм беҙҙең йәйләү, ял итеү үҙәгендә лә девизыбыҙ бар, бейемәгән башҡорт юҡ. Шуға бөтәһендә бей итеп ҡайтарылып. Аңлашылды? Һеҙҙең кеүек ҙур шәхестең шундай матур юбилейҙарын уҙғармау, ул бик ни булыр ине? Дөрөҫ булмаҫ ине. Шуға күрә мына ошайтып барыбер һеҙ беҙҙең ҙур шәхес Башҡортостанда ил инәһе тип әйтәйек. Шуға күрә бына ошондай сараларҙы күрәтергә кәрәк. Улар килергә тейешбеҙ, аралашырға тейешбеҙ. Халыҡ белергә тейеш. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һәр ваҡыттағыса тура эфирҙә эшләйбеҙ. Телефон һандары үҙгәрешһеҙ 295-98-72 рәхим итеп шылтырата алаһығыҙ һәм әлбиттә һеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе беҙҙең эфирҙа урынлы булыр тип уйлайбыҙ. Йә булмаһа һорауҙарығыҙ бар икән, рәхим итеп шылтыратығыҙ, беҙ иһә көтөп ҡалабыҙ, әңгәмәгә ҡушылығыҙ. Беҙ инде әңгәмәне дауам итәйек. Мәрйәм Сабирян, һеҙҙең белеүебеҙсә кисәгеҙ ҙә бик үҙенсәлекле генә итеп атала, шулай бит? Йөрәгем ҡушыуы буйынса тип. Әллә күңелем ҡушыуы буйынса? Йөрәгем ҡушҡанса. Йөрәгем ҡушҡанса. Ни өсөн һеҙ аны шулай итеп атанығыҙ? Ғүмер буйы йөрәк ҡушыуы буйынса эшләнегеҙме? Ғүмер буйы йөрәк ҡушыуы буйынса тип әйтһәм дә була. Сөнки мына әле үткән юлдарға әйләнеп ҡараһам, байтаҡ ҡына эштәр башҡарылған. Уларҙың береһе лә минең теге биләгән вазифа, йәки юғары вазифала ултырып ҡушыу буйынса, йәки ниндәйҙер күрһәтмәләр буйынса эшләнмәне. Кәрәк тип тапһам, уны аңлатып, кем башҡарырға тейеш, кем эшләргә тейеш, үтенеп тә түгел, һоранып та түгел, иң элек аңлатам. Беҙгә шылтыратыу бар тиҙәр. Студияға шылтыратыуҙар бар. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, был Зән Шуранан. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Иң беренсе, мин беҙ белмәнек инде, Мәрйәм апайҙы тыуған көнө менән ҡотлап үтеп киткем килә. Рәхмәт. Шунан Рәсүл ҡустым, концертың булды, молодец, рәхмәт. Биткә ҡыҙыллыҡ китермәнең, молодец. Рәхмәт. Шунан Мәрйәм апай, мына һеҙҙең тормош сабаҡтары тигән китап була торғайны. Шул хәҙер бик мына мәктәптәрҙә ҡулланылмай бит шул китаптар. Һеҙ тел, башҡорт теле тип көрәштегеҙ ҙә шул хәҙер онотолоп бара. Мин шуға мына эсем бошоп һеҙҙән һорағым килә. Ул хәл шундайыраҡ барҙы ине, беҙҙең тел бөтә бит ул. Ағай, һеҙҙең үҙегеҙҙең исемегеҙ кем булды? Дамир ағай. Дамир ағай. Дамир ағай. Йән Суранан. Минән тауышынан таныштыраһығыҙ. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Рәхмәт. Аның өсөн минең дә эшем боша. Әлбиттә, 20 йылдан ашы уҡытылды ул. Бына тәрбиә тейбеҙ бит инде. Ҡайҙа барһаң да тәрбиә аҡһай тибеҙ, был тормош сабаҡтары фәҡәт халыҡ традицияһында, халыҡ йолалары нигеҙендә, халыҡ педагогикаһы нигеҙендә балаларҙы тәрбиәләүгә. Ул хәҙер бөтөнләй уҡытылмаймы? Уҡытылмай тип әйтерлек, ҡайһы бер уҡытыусылар, рәхмәт уларға, үҙ белдектәрмә уҡыталар. Ләкин дәреслектәр юҡ, сөнки китапханалар 4 йыл һайын таҙартыла икән. Шунда был предмет алына башлағас та, уҡытыусылар тиҙ генә китаптарҙы алып, я таратып, я өйҙәрендә тотоп. Мына бер көнө ашҡаҙарҙан эҙләп йөрөнөр, һеҙҙең 10 класс дәреслегендә малайҙар тәрбиәһе булған тема.
Шул китабыгы да юкмы дип, бер мәктәптә лә таба алмадым ди. Бер мәктәптә калмаган инде сине. Калмаган. Аның урынына дөйен, о ДНК дигән дәрес инде башлана, основа духовно-нравственной культуры. Ул әлбәттә milli pedagogika negizlenmegen düyüm Düyümleştirilgen. Şuğa tege sügüldür, kişerlik dip ötürü yağda tügül vinigret bol. Anan birinde faydalı bulmay. Dürüt aytağım. Kıyın hal elbette. Мына мындай дәреслекләр кирәк, әлбәттә. Кирәк, әлбәттә. Ул китапта укыганыбыз бар, онда бик Укыганда бар, безнең бәләкәйрәк, үҙебез укыганда ла бәләкәйрәк класслар ул китап буенча шөгыльләнә инеләр, һәм монда әлбәттә безнең халкыбызның йолалары ла бар ине. Беренче класстан алып 10 класска тиклем дәреслегене бит ул. Бына Мәрьям апай, әҙерәк кенә үҙегеҙҙең тормош юлдарығыҙға кире әйләнеп ҡайтып, ошо хаҡта әңгәмә ҡарайыҡ. Бына һеҙҙең бына ошо 75 йәшкә еттегеҙ бөгөн. Һеҙҙең эшләгән эштәрегеҙ менән һеҙ ҡәнәғәтме? Аллаға шөкөр. Һөҙөмтәһен күрәм. Һөҙөмтәһен күрәм, мына шул әле тормош сабаҡтары, әле йәйләү тип теге балаларҙы осратһаң, йәки хәҙер балалар да түгел, үҙемдең артынан ҡыуа килгән йәштәр. Апай беҙ мына тормош сабаҡтарын уҡыдыҡ. Апай беҙ йәйләүҙә ял иттек. Ана беҙҙең бик матур конкурс Башҡортостан анъялары. Ул да мына быйыл үткәрелмәй. Әлбәттә, бик матур башланғыс ине. Мына был Башҡортостан анъялары, сөнки балаларҙы беҙ эҙләнеүгә, теге ғилми эш менән шөғөлләнеүгә йүнәлеш бирә инек. Айырым темалар, йыл һайын айырым тема. Мәҫәлән, яугир яҡташым. Балалар яугир яҡташын эҙләй, таба, мәҫәлән, 1912 йылғы Ватан һуғышы хаҡында беҙҙең тема булды. Бына йән соралар гран-при алды. Алар Ҡыуатовтарҙы тикшергәндәр һәм Ҡаһарман кантон тураһында бик матур сәхнә, 10 минутлыҡ беҙҙең сәхнәлә ҡуйыу һәм ғилми хеҙмәт яҙыу. Мына шундай матур конкурс ине. Мәрйәм апай, беҙҙең студияға шылтыратыу бар. Әйҙәгеҙ ҡабул итеп алайыҡ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Исәнмесез. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мәдинә апай Бишбүләктән. Мәдинә апай. Вот мин передачаны ҡарап ятам, әле яңы торҙом. Хәйерле иртә һеҙгә. Хәйерле иртә сезгә дә. Мәрйәм апайны поздравляю туған көне белән, 75 яшы белән. Он очень хорошо выглядит. И что мне шаһадат күңелемә, чистый башҡортса сөйләшә. Безнең хәл башҡорт теле әҙерәк, сөрмә бөтен мин башҡорт, мин алай итеп сөйләшә алмыйм. Мин татарша ушан итәм. А ул до того меня вот күңелемә шады. В таком возрасте шундай башҡортса матур итеп сөйләшкән өчен вот. До того мне приятно было. Рәхмәт. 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 Бишбүләктәрҙә уянғандар шылтырата башланылар. Әлбиттә, беҙҙең балаларҙа рухи тәрбиәне ғаиләнән дә башларға кәрәктер. Шулай бит, башҡорт телен онотмаһындар, телде белеп үҫһендәр өсөн. Рухи ныҡлыҡ. Беҙ шулай тип әйтәбеҙ, ғаиләнән, ул дөрөҫ ул. Ләкин бөгөнгө ата-әсәләр үҙҙәре белмәй бит. Үҙҙәре телде йүндәп белмәй, бик күп осраҡта шул. Уларҙың үҙҙәрен тәрбиәләр кәрәк. Үҙҙәрен тәрбиәләргә кәрәк. Хатта ата-әсәләр түгел, өләсәйҙәр белмәй, ярым-ярты ғына һөйләшә. Шуның өсөн әле беҙ мына өләсәйҙәр мәктәбе тигән бер йүнәлеш башланыҡ. Әле яңы башланды. Яңы башланыҡ, мына былтыр башланыҡ беҙ аны. 13-нче мәктәптә Гөлсара Шамиловна рәхмәт. Ул бик ихлас ҡабул итә. Шәмбе көндө өләсәйҙәр балаларын етәкләп алып килә. Йәнсәрҙәр. Беҙ ул өләсәйҙәргә лә дәрес үткәрәбеҙ, балаларына ла бергә лә шул ултырып сәйес ойошторабыҙ. Һәм шул сәйескән ваҡытта өләсәйҙәр балалары менән башҡортса һөйләшергә тырыша. Һәм балалар... Беренсе аҙымдарҙы яһайҙар. Балалар мәсә ескән саҡта, уйнаған саҡта төшөнсәләрҙе, хәтерҙәрен һалып ҡуя. Тағы ла шылтыратыу бар тиҙәр, әйҙәгеҙ ҡабул итәйек. Илеш районынан беҙҙең менән әңгәмәгә ҡушылалар. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, исәнмесез. Һаумыһығыҙ. Мәрйәм апаны минең туған көне белән ҡотлайсым килә. Рәхмәт. Саулыҡ, тыныслыҡ. Олар әйтмешләй, тән тазалығы, жан тыныслығы теләсем килә. Шундан соң, һәм минең шундай сорауым бар.
bu башкорт теле өчен көрәш битендә бик узак еллар барды. Сез ничек оценивать итәсез результаты этой борьбы? Менә бүгенге көндә сезнең авылларда, авыл урамнарына үткәнегез бардыр инде. Барлык бала урамда уйнап йөри һәм алар русча сөйләшә. Хәтта башкорт телен укыйлар мәктәптә. Һеҙҙең мәктәптә башҡорт теле уҡытыламы? Укытыла. Һеҙ ҡайһы ауылдан шылтыратаһығыҙ? Илеш районының ҡайһы ауылынан шылтыратаһығыҙ? Илеш, юк, мин авылның исемен әйтергә теләмәйем. Барлык авылда да шул ук хәл. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн, бик урынлы булды тип уйлайым. Ауыл урамдарында үтүгенә түгел, мен йәшәйем ауылда. Ауылға әсәйемнең тыуған ауылы Ибрайға ҡайтыуыма 10 йылға яҡын инде. Ауылда ла йәшәйем, бында ла киләм. Ләкин ни өсөн Ибрайға ҡайтып мен төпләндем дип әйтерлек инде. Сөнки Аллаға шөкөр, ауыл әле үҙенсәлеген һаҡлай. Башҡортса һөйләшеү, башҡорт йолалар менә әле иң матур ауылда йолаларҙы иң күп һаҡлаусы ауыл номинацияһы алды. Һәм үҙемнең балаларға бына ошондай булған башҡорт дип күрһәтә торған төбәк әле бар. Шуға бик шатман. Ғөммән алғанда, ысынлап та балалар үҙҙәре рус телендә аралаша. Мин башта уйлағайым, менә Өфөлә йәшәй башлаған саҡта 66 йыл ғаилә ҡорғас, таныш-таныштарға бараһың бит инде, балалар рус телендә аралаша, үҙҙәре балалар менән. Ғөммән ғаилә теле рус теле. Сөнки һәм һорау бирәһең ни өсөн алай ул дип, уларҙың яуабы ҡала шарттарында күп бала тәрбиәләп булмай, ҡала шарттарында башҡортса өйрәтеп булмай. Шәм мин хәҙер үҙем тәжрибә эшләмәксе булдым һәм ҡала шарттарында 5 бала тәрбиәләп үҫтердем, Аллаға шөкөр. Үҙем генә тип түгел инде 15 йыл атайҙары менән йәшәнек. Артабан инде башҡорт теле булды беҙҙең ғаилә теле. Һәм балаларға ул рух алынған, балалар үҙҙәренең өйөндә лә ғаилә теле башҡорт теле дип ала. Башҡортса һөйләшәләр. Һәм тағы ла беҙгә бер шылтыратыу бар тиҙәр. Әйҙәгеҙ тәүҙә тыңлап үтәйек инде. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Белеүебеҙсә, Белореттан шылтыратаһығыҙ. Белорет районы Зөйәк ауылынан. Исемегеҙ кем була? Исемем Лилия була. Лилия, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мәрйәм апай беҙҙең ауылда йәшәп киткәйне инде. Улар бик һәйбәт беләбеҙ. Һәм уға тыуған көнө менән ҡотлап, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Ул мәктәптә эшләгән дәүерҙә, мәктәптә шул тиклем тәртип була торғайны. Балай уҡыған көндәрҙә ҡыҙларҙың сәстәре һәр ваҡыт үреүле, ҡара һор бантик тағып, эш аляпҡасы, эш кейеме булырға тейеш тип һеҙҙең ҡара аляпҡыслар тағып йөрөп, байрамдарҙа аҡ аляпҡыс, аҡ бантиктар ғына тағып, шул тиклем тәртип була торғайны мәктәптә. Нисәнсе йылдар булды икән ул? Уны әйтә алмайым. Мин бере 6-нчы класта уҡыған булғаным. Мин хәтерләүемсә, Зөйәк Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп. 3 йыл йәшәп киттем мин анда. Уҡыусыларығыҙ һеҙҙе ҡалай йылы хәтирәләр менән бүлешәләр? Зөйәк яҡтарына нисек барып сыҡтығыҙ, Мәрйәм апай? Беренсенән был. Беренсенән атайҙары үлгәндән һуң Мадияҡ ауырғына булды. Һәм мин уйланым, инде Өфөгә яҡын бер ауылда йәшәп, һәм Өфөгә лә яҡын булһын, ауыл да булһын, шунда үҙебеҙ картоф ултыртып, мал аҫрап, әҙерәк Мадияҡты еңеләйтеү тигән маҡсат бар ине. Электричка йөрөп тора. Электричка йөрөп тора бит инде, шул әйттеләр дә, шунда бик матур бер ауыл бар дип. Шән икенсе маҡсат ана шул үҙемдә күптән тыуған фекер инде ул. Ни өсөн тәрбиәгә беҙ иғтибар итмәйбеҙ мәктәптәрҙә? Балаларға үҙебеҙҙең тарихты, йолаларҙы өйрәтеү йүнәлешенә нимә эшләргә мөмкин? Һәм аны мин теге ир кеше түгел, ғаиләңде ташлап командировка сығып китеү.
Шуға мен ғайлемді алдым да, мына шу мәктәптә. Һәм Йөектә генә түгел, Йөек аның исеме. Руфтар Зоякова дигәс, мен ахар бит бик күп урында шулай әйтәбез. Руфтаннан яңына башкортча тәрҗемә әйтәбез. Әлдә менә Ен-Сара районында Самада авылының чумасы дип язганнар. Әлдә башкортлар чумасы дип йөртмәйләр шуга Самада дип. Шул һәм кайда гына эшләһәм дә мин фольклор түңәрәге оештырдым. Хәтта шуны кызык булды, Йөектә эзләп йөрим. Курайда уйнап союк, оныткандар Курайда. Шуннан бында килеп мен иң тәүге Курай эшләүче нигә килеп. Шагыйп Фагайга килеп, Курайдар алып кайтып, бер 10 Курай алып кайтып, балаларга хәзгырып кына өйрәттем. Үзем хәзгыра беләйнем. Шул хәзгырудан минең өсөн алсын. Дигән файдан Курайда. Хәзгырудан башланды. Курайда өйрәнү һәм бер җегет монда Саптауга укырга килгәндә Сәфәр Янтурин Курай түңәрәге алып бара икән. Кем өйрәтте? Мәрьям апай. Шул тиклем матранты. Мәрьям апай безнең тагын бер шалтыраты бар. Гафу итегез, шалтыраты кабул итәйек, көттермәйек. Хәерле иртә. Тыңлайбыз, һәдә һаумыгыз. Алло. Әйе, тыңлайбыз. Хәерле иртә, һаумыгыз. Әйдәгез. Үзегезнең һорауларыгызны бирегез. Кәммесез. Исәнлек саулык белән сезгә хәерле иртәләр теләп бу. Краснокам районыннан, Яңа Янзюрт авылыннан Якупова Рәйсә апайыгыз була. Менә Мәрьямне 8 мартта туган дидем. Менә мин дә Мәрьям сеңлекәем, син миңа сеңлекәс, миңа 78 яшь. Сине туган көнең белән котлап. Мин дигенә бүләк сезләр бирәем. Картлык көннәрендә сиңа исәнлек саулык, дөнья тынычлыгы теләйем. Рәхмәт. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп. Бик матур теләктәр шулай Бик матур теләктәр. Теләнә хөрмәтле тамашачылар, без һәр вакыттагы Сатура эфирдә эшләйбез. Рәсәйнең һәм Башкортстандың Язучылар союзы әгъзаһы, Башкортстан Республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Салават Юлаев ордены кавалеры Мәрьям Сабирьян кызы Буракаева менән әңгәмәләшәбез. Һез дә әлбиттә һөйләшүгә кушылыгыз. Без иһә берничә минуттан янә сорашырбыз. Безнең менән калыгыз. Әңгәмәне атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Рәсәй Федерацияһының почетлы дөйөм белеү биреү хеҙмәткәре Зәйнәп Бейешева һәм Рәми Ғарипов исемендәге премиялар лауреаты, Салауат Юлаев ордены кавалеры Мәрьям Сабирьян кызы Буракаева менән дауам итәбеҙ. Безгә ҡушылығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һәм бына минең ҡулымда саҡырыу ҡағыҙы. Был инде 3 декабрь көндө Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрында беҙҙең арҙаҡлы шәхесебеҙҙең юбилей кисә була. Рәхим итегеҙ. Тиҙҙән килеп етәсәк. Тиҙҙән. Бына Мәрьям инәй бая әйттелә, Ҡурайда һыҙғырға өйрәткән, уйнарға өйрәткән дип әйткән дип. Хәҙер миңә ниндәйҙер һорау килеп тыуҙы. Мәрьям инәй, һеҙҙе үҙегеҙҙе кем өйрәтте һуң бына Ҡурайда һыҙғырға? Атайығыҙ уйнай инеме? Әллә һеҙ һыҙғыра гына белә инегеҙме? Һыҙғыра гына беләйем, сөнки бер ваҡыт Ҡурайда уйнарға кәрәк дигән башланды беҙҙең менән йәштәр араһында. Өфөлә йәшәй башлағас, диҡҡәттә Ҡурай уйнай башланы. Дамир Вәлиев беҙгә килеп күмәкләшеп Ҡурай уйнайҙар. Шам мин дә һыҙғыртып өйрәндем, сөнки элек хатын-ҡыҙҙар Ҡурай уйнаған. Бына 4 или шаҡтарына барһаң, анда гел әйтәр, өләсәйем Ҡурайҙа уйнайын дип. Хатын-ҡыҙ Ҡурайҙы ҡыҫҡа ғына булған, Сор Ҡурай. Сор Ҡурайҙа. Сор Ҡурай. Бына ашҡаҙарҙа йырлайҙар бит, анда яңылыш йырлайҙар. Ашҡаҙарҡай һинең ҡамышыңды ет ҡурайҡай итеп тартайым. Ул ҡамышты нисек ед итәм. Сор ҡурайға итеп тартайым. Мына шайтып, беҙ йырның һүҙҙәрен яңылыш әйтеү арҡаһында үҙебеҙҙең бик күп төшөнсәләрҙе онотабыҙ. Сор Ҡурайлы ҡыҫҡа ғына булған һәм аны ҡамыш менән уратып алғандар һәм тауышы моңло ғына, аҡрын ғына сыҡҡан. Тимәк, мотлаҡ рәүештә ул ҡатын-ҡыҙҙар өсөн генә эшләнгән. Ҡатын-ҡыҙҙар һәм ирҙәр алдында ул тиклем әле шөкөр бит инде, нисек булһа ла, нимәлә булһа ла уйнай алабыҙ. Ирҙәр араһында Ҡурайҙа уйнап торған күренһә
айтматыс тизгене еңге тагып бирә торган булганнар. Бына не исем тутка итеп эшләнгән димәк, шулай бит. Ирләрдән яшереп уйнаган. Яшер уйнаганнар. Ирләрнән яшермәһлә кайнага алар алдында тартыну көчле булган. Улар алдында уйнарга ярамаганмы сиңа? Бар кайна алдында Баҫалҡылык булган. Баҫалҡылык, әҙәп дигән төшөнсә көслө. Рәхмәт. Мәрйәм апай, һеҙ күп китаптар авторы, шундай мәктәпкә беҙҙең шундай китаптар сығарғанһығыҙ бит инде, тормош һабаҡтары. Бына шулардан тыш һеҙ нәфис фильмдарға, сценарийҙар ҙа яҙғанһығыҙ. Был ошо турала һөйләп үтәгеҙ. Нәфис фильмдарға мин айырым уйдым, сценарий алманым. Ләкин ярҙам иткеләп ебәрҙем. Мына Булат бер көндө Юсупов рәхмәт әйтәйне иң тәүге фильмде Мәрйәм апай менән бергә сығарҙыҡ дип. Бына шулай дип ярҙам иткеләп ебәргән. Сөнки йолалар, традициялар, ҡыҙым менән икелегенә егет Хәйбулла төшөрөп алып ҡайтты бит инде. Ул боронғо башҡорт тормошонан. Шаны ат егеп Ырымбырға тиклем баралар. Аттыңыз бір ойы, аттың нисек, теге нәмәр эшләтергә, нисегерәк дип, оҙон юлға сыҡҡанда нәмәр алырға, мыналар бөтәһе, мына шундай үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәрҙе өйрәтеү йүнәлешендә ярҙам итәм. Ләкин ғүмеремдә 2 пьеса яҙҙым мин. Икеһендә берһен театрда алып барып Салауат театры, Стәрлетамаҡ театры Төркиәлә номинация алып ҡайтты. Береһе конкурста ҡатнашып. Уларҙың исемдәрен дә беҙҙең тамашасылар өсөн әйтеп китегеҙ. Үҙем яҙған яҙмыш береһе, икенсеһе Күләгә. Күләгә Төркиәлә 7-9 эш араһында беренсе урынды алды. 18 ил ҡатнашҡан ине, ләкин барып алып булманы, шул ваҡытта самолет атып төшөрөп, бөтә юлдар ябылғайны. Бер осор булды. Тағы ла шылтыратыу бар тейҙәр, әйҙәгеҙ ҡабул итәйек. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Тыңлайбыҙ һеҙҙе, һаумыһығыҙ. Мәрйәм апа, Сабировнаны 75 яшы белән котлап үткәреп килә. Кыйыргәде районы Маячный поселогында Мәрйәм Сабировна безне укытты башҡорт теленән. Бер төркөм классташларым исеменән Мәрйәм апаны, Сабировнаны туған көнө белән котлап үтәбеҙ. Минең исемем Зөлфира Мөхәммәтшина. Аның уҡыусылары Зәйтүнә Юнсиярова, Гаделшина Гөлнур, Багаев Мелхәт, Сәния Ташбулатова, шул уҡыусылар исеменән тағы миңә рәхмәт. Өмөт итәбеҙ башҡа уҡыусыларҙы, Мәрйәм апаны бик ярата торған инек. Әле дә шулай бик матур, бик мөләйем. Беҙҙең Мәрйәм апабыҙ, аңа оҙон ғүмер теләйбеҙ, һаулыҡ. Балаларының тейеп үҫтереп, балаларының игелекләрен күреп, беҙҙе нисек тәрбиәләгән, балаларын да шулай тәрбиәләгән дип уйлайбыҙ. Аңа оҙон ғүмерҙәр теләйбеҙ. Рәхмәт. Рәхмәт шылтыратыуығыҙ өсөн. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ республиканың төрлө төбәктәре, төрлө райондарына шылтыраталар. Бик шатлыҡлы хәл. Әлбиттә, танып, шулай итеп ихтирам итеп. Мин шуныһына шатланам, Маяк ҡасабаһында мин бер генә йыл эшләнем. Апай, һеҙ беҙҙә нисә йыл эшләнегеҙ әле дип һорайҙар. Сөнки шулай хәтерҙә ҡалғанмын инде. Һәм байтаҡ нәмәләргә өйрәтеп киткәнмен. Шуныһына бик шатмын. Мәрйәм апай, бына һеҙ юлығыҙҙа күп шәхестәр менән аралашҡанығыҙ. Күп шәхестәр. Уларҙы төрлө тармаҡтарҙа эшләгән тип әйтәйек инде. Төрлө өлкәләрҙә. Бына шуларҙың араһында һеҙҙең күңелегеҙгә ныҡ һеңеп ҡалғаны һәм үҙегеҙҙең тормошығыҙҙа ныҡ йоғонто яһаған шәхес кем тип һанайһығыҙ? Иң ныҡ йоғонто яһаған шәхес, әлбиттә, балаларның атаһы, Диҡәт Бураҡаев. Мен хатта аспирантураға инейім екен тип йөрөгән саҡта, ғаилә ҡорғас, мен аспирантурала ала торған белемде мен диҡҡәттән дә алалам. Сөнки ул шул тиклем күп белә ине, үҙебеҙҙең халыҡты шул тиклем ныҡ ярата ине, халыҡ ижадын, тарихын, хатта бына тарихсыларға ул ҡайһы бер мәғлүмәттәр бирә торған. Ғөмүмән ул бөтөн ғалимдәргә лә йүнәлеш биреп ебәрҙе, бөтөн типте байтаҡ ғалимдәргә.
Шулық мұна Ибрахим Рахматуллинға зоб ауыру бойынша хайырдар, Баймақ районында хайырдар хүйе кемірі аны Валитов деген ветеринария врачы текшірі әйдейді мен еді таныштырайым әлі. Оларды таныштырып қойды. Шынан Шарафуддинов техник фәндер кандидаты болды, уғала юнеліш берді. Бұна шайтып, шынан ең түп юнеліші деп ойлаймын Дамир Валиевті қадықындырып берді Урал Батыр эпосынан. Һәм Дамир ең текшірәлі ұшы Урал Батыр эпосында біздің башқұрт фәлсәфәхи атап еттіп. Ол рефератив журнал оқиынды, һәм шол рефератив журналдан бүті мәғлүмәттәрді алала картотекаға ала барайыны. Һәм шул юнәлештә галимдәргә. Шан күп мына Нияз Мәҗитов археолог бит инде. Ул башка яктан геологтар, археологтар, врачтар ул сакта Өфөлә безнең интеллигенция бик теге бармак менә генә ханарлык инде. Һәм аларның бүтә менән дә дип әйтерлек бит танышынык. Һәм шуның исемендә 20 мәктәп асылып, балалар үйе башлаганда, мен ең тәуді оларға мөрғажа еттім. Çünkü қойдан Аллахың балалар. Үді бізді давам етірбіз, Мәриям апай. Хәлді шу қатлым яраталар, хұрмат етелер, мен тағын да шалтырату бар. Қайырлы ерте. Хайырлы ерте студия, хайырлы ерте Башкирия. Башкирстан. Мәриям иней, бұғырдың еден Ишімбайдан. Нең, сенің курстың Ринат Буракаев занятте. Сізді юбилейіңіз білен құтлап, ұзын өмір бәқіт тілейміз. Біз Буракаевдарында, мен Ишімбайда, ағайым неде салаватта тұра венер. Маннан не, олар бұл. Венер білен Ринат. Рахмат, рахмат. Рахмат, туғандар құшыла. Көбінің ғыраудар жоқ, тек құтлойдар. Тек рахмат сөздерін кірелер. Бәлкі әйтмәтке қарап болғандар, өйбет. Әлбетті. Мұна баяғы хүлде давам етіп. Тағында әд нендей шәхістермен тығыз бәйләнішті болдығы. Мен білем бұна әд Зейнеп апаймен бек Зейнеп апай мына теге ғайлы мына нықлап аралашып көрмәді. Үйден Зейнеп апайға барып берілейінім, çünkü бірінсен Зейнеп апайдың қыздары болмады. Малайдар. Аға шыр ұртақлашарға, бөлішірге кіші керайны. Шан екіншен Зейнеп апайдың құлқы қыдық-қынайны ол тұп тұрайтып, һәм кіші неше қабыл еткені ойлап тұрмай әйтіп ташлай, һәм үпкілей де қоялар Зейнеп апайға. Мен үпкілімейін, Зейнеп апайдың ненде шарттарда өткенін, һәм неме ойлағанын деген ойының юнеліштерін біліп нейтем де, һәм неме тәлі үпкілімейім, адақтан... Ютырға өйді мәжбүрікті, çünkü адақтан... Бұна фотографияны біздің режиссерлар сығарғандар, қатырлайгеді ма ошыны, ошы фото хүрәтті? Бұл китабында Зейнеп апай турасында естеліктерім сақты. Һәм әлде рахмат мұна шу фотоны төшірілген кішіге. Біді юріккен шофер төшіріп алды, Шан Сейтқұлов Көгарксен районынан ол төшіргені. Çünkü bir көп кішілер Зейнеп апайға фотограф еріп келе тұрғайны. Менің алайтып еріге уақытым жоқ. Өгіріп келем Зейнеп апайға дейінде емішім барыны хүйлешіп деген фікір ұртақлашып сағып кетем. Алайтып бірге фотоға түшу дегеніме ұйғала келмені. Аралашық беттен біз Зейнеп апайына бектігі. Бір қатыр болып тұрып қалған. Мына аның тұрағында естеліктер язды мен Зейнеп апайдың терім hemen келіп көз алдына бақтаты едер, аны білген кішілер. Аның Мәскеуден ядған 20 ашу қаты, менге тұтыштығы еш ижатсылар хақында, тұрмыш тұрағында машы біткен ауылдар хақында ол китаптарын тұтыш қаттарын китапта бергенмін. Жылтырату бар дейдер, едігіт қабыл етейік, қайырлы ерте. Hayırlı erте. Hayırlı erте, Haumağır. Haumağır Республика. Haumağır. Haumağır stüdya. Тыңғай бұд хәді. Дайдағыз. Кем бұл ағылық? Қайдан жылтырата? Hayırlı erте Республика Haumağır stüdya. Мәриям апай,
Башкортстаныбыздың данлы кызы. Sizge ifirlik havlık. Ayga hasret görmey tağla bik uzak yaşarga hem Bашкортстаныбызга şulay fayda keltirge yazın. Rahmat, amin. Manda bir sorawım. Şu tuğan til bilen tuğan tildi kaçan ayıra alırбыз eken? Рәхмәт. Рәхмәт. Бик матур Рәхмәт, жауап. Бына ошоны әйтеп үтеген. Бұл сұрауға жауап бере керек. Туған тіл турасындамы? Туған тіл... Туған тіл мейлі. Туған тіл ме? Туған тіл ме? Тауы. Мына менің тауған күнім. Çünkü мен тауғанмын. Туған тіл, ол туған. Сенің туғаның. Сенің жүрегіңде жатқан туғаның. Шуға туған тіл. Туған тіл. Туған тіл. Тауған ауыл, тауған күн. Ләкин туғаның, сенің туған тіл. Бына бик ябай гына һәм кешегә барып җитәрлек итеп аңлаттыгыз. Бер бүтән бутамактар дип уйлыйм. Бутамактар. Туган телме, туган телме дип баш ватмактар. Чөнки ен тугансы ул тел бар, шулай бит. Тугандардың теле. Ул һинең булмышыңда, ул һинең үдең. Бая әдгенә тукталып киттегез, Мәрьям Сабировна, бынау бүткән авылдар дигәнгә. Шул бүтүп килгән авылдарның кайһы бердәрен дә һез бит коткарып алып калырга ярдәм иткән кешегез. Әле бына ошондай мәсьәлә бармы ул? Күтәреләме шундай бүтүп килгән авылдар? Был бит әле бына авылдардың бүтүп баруы, яшьтәрдең авылдан китүе, ул бит инде ошо авылдан безнең шәхесләребез сыга. Ошо авылда безнең туган телебезнең шуңа күрә моның нигезе булып тора бит. Безгә авылдарда хакларга кирәк. Снатта башкорт ул табигать балаһы. Аның булмышы авылдан бәйле, бөтә традиция йолалар, йырлар, бөтен гомумән башкортның булмышы авылдан бәйле. Шуга калала яшәгән сурәттәле балаларын авылдан айырмаска тиештер бит инде. Авылдан айырмак өчен авылды хакларга кирәк. Һәм безнең һәрберебезнең кулыбызда менә йөрәк кушканча нимә эшләй алабыз, шуны эшләргә тиешбез. Һәм авылды хаклау өчен хәзер авылда да бүтән кала шарттар бит. Әллә нидән кирәкмәй. Тик төп шарт эш. Эш кирәк. Моны ул эш мәсьәләһендә нык уйланырга кирәк. Җитәкчеләргә. Бик күп җитәкчеләр авылдарда хаклау мәсьәләһендә комплекслы уйлау комплекслы эш итү җитмәй дип әйтермен. Чөнки моны әле харыксылык башланды, шул тиким харыкты күбәйтеп атырайлар. Башкорт традициясында аттың 4 тоягына 4 тарык. 4 тарык атырайынка һин мотлак бер ат. Атырарга тиеш. Тотарга тиеш. 20 харык атырайынка 5 ат. Чөнки харык беләбез бит инде үләне хутын гына ашайда тапап йөри, җирне катырып йөри. Хәтта дөнья кимәлендә шундый тәҗрибәләр үткән илдәр бар. Англияны харык ашаган, Яңа Зеландияны харык ашаган дигән һүзләр бар. Алар күпләп харык ашагандан һуң, адактан берничә еллар буе җирләрен яңадан элекке хәленә кайтара. Харык ошай тапап ашап үтә, ат тибә. Тибеп йөргә йомшартып йөри. Менә ошондай мәсьәләләрдә без халык йолаларын, өлкәннәрне тыңламау аркасында, өлкәннәрдән харгашмау аркасында бик күп үзебезнең гыйлемдә югалтабыз. Гомумән менә мин бик күп әйберде белмәйбез икән. Гомумән еш кына әйтәм, башкорт гыйлеме искитмәле, бай, искитмәле тәрән, искитмәле мәгълүматлы, ләкин өйрәнелеп фән кимәленә күтәрелмәгән. Безнең менә ашаган бөтен ризыгыбыз шифа. Бөтен ризыктарыбыз. Әле аның кымыт менән балдыгына таратып биргәнбез. Гомумән менә натур медицина тигәр бит инде. Ул ашау менән дәвалау. Әгәр башкорт ризыгын без дөнья кимәленә сыгарабыз икән, корыттыгына ла менә әле һаман сыгара алмайбыз. Менә шундай гыйлемебезне, үзебезнең гыйлемебезне өйрәнү юнәлешендә ядгай мен тормыш сабактарын. Тагы бер генә мисал, мәсәлән, башкорт архитектурасын өйрәнә башлаган андар Калимуллиндар. Ләкин улар видео архитектурасын. Мен арны китаптарымда өйрәндем. Башкорт архитектураның башка яктарын, өй төзү, өй халу бер нимәле өйрәнелмәгән.
Урыс язучылары, галимдар әйтә бит, башкорт авылдарында урам юк дип. Тигез ул екі жерінен башланган урамдар ошондай өйлөрдө бир тигез итип алуу. Не үчүн урам юк? Чөнки кояшка каратып алган тегерелерин. Рәхмәт. Кояшка каратып, кояштын төшкө тиклем булган нуры бүтө микробтарды юкка чыгарган. Төштән һаваның файда юк. Шуңа бөтенләй. Мәриям Сәбирәмне һеҙгә ҙур итеп рәхмәт беҙгә килеүегеҙ өсөн, һеҙгә уңыштар теләп, хушлашырға ла ваҡыт килеп етте. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ инде һеҙҙең менән дә хушлашабыҙ. Көндәрегеҙҙең имен аман үтеүен, һәммәгеҙҙең һау-сәләмәт булын теләп, һау буллашабыҙ. Бүгін һеҙҙең менән мин Рәсүл Ҡарабулатов һәм хеҙмәттәшем Гүзәл Ишкин эшләне. Һеҙгә иҫәнлек, именлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Һау булығыҙ. Хушығыҙ.